El día en que mi hermana Sofía me acusó de ser la puta que destruyó su matrimonio. El mundo se partió en dos como un plato de cerámica valenciana bajo el peso de una bofetada. Tú los sedujiste, Elena, por tu culpa mi vida es un infierno, gritó ella en la cena familiar, con los ojos inyectados en veneno y las manos temblando sobre la mesa de roble que había visto nacer a nuestras ilusiones. Y entonces, el silencio, mi madre apartó la mirada. Mi padre tosió como si tragara espinas. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, supe que la familia que amaba acababa de convertirme en la enemiga invisible. Todo empezó en las calles empedradas de Granada, donde el albaicín susurra secretos entre sus casas blancas y el sol del mediodía quema como un hierro al rojo. Yo tenía 28 años entonces. Y Sofía, 3 más. Era la estrella de la familia, la que se casó joven con Javier. Un arquitecto de ojos azules y sonrisa que prometía catedrales. Yo era la sombra. La que estudiaba Derecho en la universidad. La que volvía a casa con libros bajo el brazo mientras ellas posaban en fotos de boda perfectas. Pero las sombras también tienen ojos. Y yo vi cómo Javier la miraba a ella con la misma pasión que un turista mira a la Alhambra, fascinado al principio, hastiado después. La acusación no fue un rayo en cielo claro. Meses antes, Javier había empezado a frecuentar el bar de tapas donde yo trabajaba los fines de semana para pagar mis estudios. Elena, tu hermana es como un jarrón de porcelana. Hermosa, pero frágil. Contigo puedo hablar de verdad, me dijo una noche, con el vino tinto corriéndole por la comisura de los labios. Yo reí, porque ¿qué hermana traicionaría así? Pero él insistió, con mensajes que hablaban de sueños rotos, de noches en vela mientras Sofía planeaba fiestas que él no quería. Yo los borré, uno a uno, como si pudiera borrar el fuego que empezaba a encenderse en mi pecho. No fue seducción, fue empatía. O eso me dije. Hasta que una tarde, en el calor sofocante de julio, Javier me besó en el callejón detrás del bar. Fue un beso salado de lágrimas contenidas, y yo lo devolví porque, en el fondo, odiaba ver a mi hermana convertida en una reina de cartón. Sofía lo descubrió, o eso juró. Entró en mi apartamento como un torbellino de flamenco furioso, con el vestido de seda rasgado y los ojos hinchados. Eres una serpiente, Elena, mi propia sangre, golpeó la mesa. Volcó el vaso de agua. Y yo, paralizada, solo pude balbucear excusas. Javier lo negó todo al principio. Pero el divorcio fue un tsunami, papeles firmados en notarios de la Gran Vía, propiedades divididas como trozos de tarta envenenada. Y Sofía, en su dolor, tejió una red de mentiras que me envolvió como las enredaderas del Generalife. Elena siempre ha sido celosa, le dijo a mi madre por teléfono. Desde niñas, quería lo que era mío. Mi madre, con su rosario en la mano y el corazón de viuda reciente, eligió creerla. Hija, ¿por qué nos haces esto? Me escribió en un mensaje que dolió más que una puñalada. La familia se volvió contra mí como un río desbordado en las Alpujarras. Las cenas dominicales en la casa de mis padres en el Sacromonte se convirtieron en velorios donde mi nombre era tabú. Mi tía Carmen, la que siempre me regalaba pañuelos de Manila, me bloqueó en las redes. Mi primo Luis, con quien compartía risas en las ferias de abril, me envió un email, eres una vergüenza para el apellido. Y Javier. Javier desapareció, dejando solo un eco de promesas rotas y un anillo de compromiso que nunca llegó a mi dedo. Me mudé a un piso diminuto en el Realejo, con paredes que olían a humedad y vecinos que gritaban flamenco a medianoche. Allí, sola con mis libros de derecho y un gato callejero que adopté por compañía, empecé a planear. No era venganza al principio, era supervivencia. Pero el odio crece como la hiedra en las ruinas nazaríes, lento, pero inexorable.
Los meses siguientes fueron un laberinto de Granada bajo la lluvia. Trabajaba en un bufete pequeño, defendiendo a deudores que mentían cómo respiraban. Y cada caso me recordaba mi propia mentira. Sofía. Mientras tanto, se reinventaba, posaba en Instagram como una viuda flamante, con citas en terrazas de la carrera del Darro y frases de empoderamiento que apuñalaban indirectamente. La traición duele, pero renace como el fénix, escribió una vez, con una foto de ella bebiendo cava en la Albaicín. Yo leía esos posts en la oscuridad, con el teléfono iluminando mi rostro como un confesionario. Y entonces, la idea germinó: mi boda. No con Javier, claro, con Miguel, un profesor de literatura que conocí en la biblioteca de la universidad. Él era estable, como las raíces de un olivo en las colinas de Jaén, y me propuso matrimonio en una noche de estrellas sobre la Sierra Nevada. Elena, contigo quiero construir, no destruir, me dijo. Acepté, porque el amor era mi escudo, y la boda, mi campo de batalla. Invité a la familia por obligación, por esa sangre que nos ata como cadenas. Mi madre respondió con un felicidades, hija, pero su voz en el teléfono era un hilo tenso. Sofía, por supuesto, declinó al principio, no puedo ver tu felicidad tan pronto después de mi ruina. Pero yo insistí, con una carta escrita a mano, perfumada con jazmín del jardín de mi infancia. Somos hermanas, Sofía. El pasado no nos define. Mentira. El pasado era mi mapa del tesoro enterrado en espinas. Ella aceptó, y supe que el anzuelo había mordido. La preparación de la boda fue un ritual de tensiones contenidas. Miguel, con su paciencia de santo, me calmaba cuando las dudas me asaltaban. Tu familia te quiere, Elena. Solo necesitan tiempo. Yo sonreía, pero en mi mente, tejía hilos, un vestido de encaje blanco que ocultaba moretones invisibles del alma. Un menú de paella y gazpacho que evocaba nuestras comidas familiares. Y un discurso de novia que sería mi daga. Granada bullía en primavera, las calles llenas de turistas con cámaras. El aroma de azahar flotando como promesas falsas. Mi apartamento se convirtió en un taller de sueños y rencores, con patrones de tela esparcidos como mapas de venganza. Y entonces, 2 semanas antes, el primer golpe, mi padre me llamó. Elena, Sofía dice que estás embarazada de Javier. ¿Es verdad? El teléfono se me resbaló de la mano, y lloré por primera vez en meses. No por dolor, sino por la audacia de su mentira. Papá, es falso. Todo es falso. Pero él colgó, murmurando algo sobre honor familiar. Esa noche, Miguel me encontró acurrucada en el suelo, y por primera vez, le conté todo. Él me abrazó, con el olor a libros viejos en su camisa. Si quieres cancelar, lo entiendo. Pero no cancelé. Al contrario, aceleré. La boda sería en la Catedral de Granada, bajo los ojos de Dios y los fantasmas de mi linaje. Y allí, en el altar, soltaría la verdad que Sofía había enterrado. El ensayo de la boda fue un circo de sonrisas forzadas en el patio de los Leones de la Alhambra. Mi madre llegó con un collar de perlas que había sido de la abuela, pero sus ojos evitaban los míos como si yo fuera un espejismo pecaminoso. Sofía apareció al final, radiante en un vestido rojo que gritaba: mírame, soy la víctima eterna, con el pelo recogido en un moño que recordaba las novias de antaño. Hermana, qué bonito verte feliz, dijo, con una sonrisa que era una guillotina envuelta en seda. Yo le devolví el gesto, pero mi mano temblaba al estrechar la suya, piel contra piel, traición contra traición. Miguel notó la tensión. Por supuesto. Parece que hay historia aquí, murmuró mientras caminábamos por los jardines nazaríes, con el sol filtrándose a través de los arcos como cuchillos de luz. Le conté lo esencial, la acusación, el divorcio, el exilio familiar.
Él frunció el ceño, con esa arruga entre las cejas que lo hacía parecer un poeta atormentado por Góngora. La familia es un nudo gordiano, Elena. A veces hay que cortarlo. Sus palabras me reconfortaron, pero también avivaron el fuego. Esa noche, en la cama, mientras él dormía, saqué el sobre de debajo del colchón, las pruebas que había reunido como un detective en las sombras de Granada. No era solo el beso en el callejón. Javier había sido un pozo de secretos. Meses antes del divorcio, lo había confrontado en su oficina en el centro, con vistas a la Plaza Nueva. Dime la verdad, Javier. ¿Por qué la tratas así? Él se derrumbó entonces. Como un muro de tapia en terremoto, Sofía me engaña desde el principio. Con su jefe, con amigos de la facultad. Yo solo busqué consuelo en ti, Elena. Pero no te seduje, tú me salvaste. Me mostró correos electrónicos, fotos borrosas de Sofía en brazos de otros, facturas de hoteles en Málaga que no eran suyos. Era un rompecabezas de infidelidades mutuas. Pero Sofía lo había invertido. Yo, la culpable, ella, la mártir. Copié todo en un USB. Lo guardé como un talismán. Y juré que en la boda lo revelaría. No por escándalo, sino por justicia. O eso me decía el espejo cada mañana, mientras me pintaba los labios de rojo sangre. Los días previos fueron un torbellino de preparativos que ocultaban tormentas. Mi mejor amiga, Clara, una pintora bohemia del Albaicín, me ayudó con el velo. Este encaje es como tu alma, Elena, delicado, pero con hilos de acero. Ella sabía parte de la historia, y su lealtad era un bálsamo. Juntas, bebimos vino de la Alpujarra en su taller, rodeadas de lienzos que sangraban colores andaluces. Si tu hermana cruza la línea, la enfrentas. No dejes que te robe el día. Asentí, pero en mi mente, la línea ya estaba cruzada. Imaginaba el momento, el sacerdote diciendo quien se oponga que hable ahora, y yo, con voz serena, proyectando las pruebas en una pantalla improvisada. Ridículo, dramático, pero en Granada, donde el drama es religión, parecía poético. Sofía, mientras tanto, conspiraba en las sombras. Me enteré por un mensaje anónimo de mi primo Luis. Cuidado, Elena. Sofía planea algo para tu boda. Dice que equilibrará la balanza. Mi corazón se aceleró como un caballo en la feria de ganado. ¿Qué podía hacer? ¿Envenenar el vino? ¿Un escándalo público? Llamé a Javier, a quien no veía desde el divorcio. Su voz al teléfono era un eco ronco desde Madrid, donde se había mudado a lamer heridas. Elena, déjalo ir. Sofía es un huracán, yo fui el tonto que bailó en él. Pero le supliqué, ven a la boda. Sé testigo. Dudó, pero accedió. Por ti, lo haré. Pero no por venganza, por cierre. La víspera de la boda amaneció con un sol implacable, como si el cielo de Andalucía conspirara con mis nervios. Mi madre me vistió en la casa familiar, en el barrio del Sacromonte, con vistas a las cuevas gitano que cantan lamentos eternos. Hija, perdona a tu hermana. La sangre es más gruesa que el agua. Sus manos temblaban al abrochar el vestido, y por un instante, vi en sus ojos el reflejo de mi propia duda. ¿Y si me equivocaba? ¿Y si la venganza me convertía en el monstruo que ella pintaba? Pero entonces, Sofía entró en la habitación, con un ramo de azahar robado de algún jardín vecino. Para mi hermana la novia, dijo, con una dulzura que era arsénico diluido. Lo acepté, oliendo el perfume traicionero, y en ese momento, juré que el ramo sería mi arma. La catedral bullía de invitados, tíos lejanos de Córdoba, amigos de Miguel de la Universidad de Salamanca, y la familia, un muro de rostros tensos. Mi padre, con su bastón de olivo, me tomó del brazo en la entrada. Estás hermosa,
Elena. Como tu madre el día de nuestra boda. Su voz se quebró. Y por un segundo, el rencor se disipó. Caminamos por el pasillo de piedra fría, con el órgano retumbando como un corazón colectivo. Miguel esperaba al altar, con su traje negro y ojos que prometían bibliotecas eternas. Intercambiamos votos en latín y español, promesas de fidelidad que resonaban en las bóvedas góticas. Y entonces, el sacerdote, ¿hay alguien que se oponga a esta unión? El silencio fue un abismo. Sofía se levantó de su banco, con el rostro pálido como la cal de las paredes. Yo, dijo, y el mundo se detuvo. Elena destruyó mi matrimonio. Es una mentirosa, una traidora. No merece esta felicidad. Murmullos como viento en las cuevas. Mi madre sollozó. Mi padre apretó mi brazo hasta doler. Miguel miró a Sofía con incredulidad. Y yo, con el corazón latiendo como un duende en las alpujarras, saqué el USB del ramo de azahar. Entonces, hermana, hablemos de verdades, dije, y enchufé el dispositivo en el sistema de sonido de la catedral. Las pruebas fluyeron, correos, fotos, la voz de Javier grabada confesando las infidelidades de Sofía. El aire se espesó como niebla en la sierra. Sofía gritó, mentiras, todo es falso. Pero las pruebas eran irrefutables, como las inscripciones árabes en las paredes. La familia jadeó, mi madre se tapó la boca, y Javier, que había entrado sigilosamente, se acercó al altar. No, Sofía. Tú empezaste esto. El caos estalló, invitados susurrando. El sacerdote bendiciendo el aire viciado. Yo creí que había ganado, que la justicia era mía. Pero entonces, el twist, Sofía, con lágrimas que no eran de cocodrilo, sacó un sobre de su bolso. Bien, Elena. Si quieres guerra, tendrás guerra. Dentro, un test de Anne, el hijo que yo creía de Miguel. No lo era. De Javier. Mi embarazo secreto, descubierto por ella en una visita sorpresa semanas atrás, era la bomba que detonaría todo. El sobre cayó al suelo de la catedral como una hoja muerta en otoño andaluz, y el test de Anne rodó hasta mis pies, con sus barras genéticas gritando traición en negro sobre blanco. Es tuyo, Elena, de Javier, chilló Sofía, con la voz quebrada pero triunfante, como una torera clavando el estoque final. El sacerdote se santiguó. Miguel palideció hasta volverse estatua de mármol renacentista. Y yo. Yo me convertí en un vacío, un hueco donde el corazón debería latir. La familia, que acababa de voltear hacia Sofía como girasoles al sol, ahora me devoraba con ojos de inquisidores. ¿Embarazada? ¿De él? Murmuró mi madre, con las perlas rompiéndose una a una en su cuello como lágrimas de cristal. Retrocedamos, porque el tiempo en Granada es como el río Darro, serpentea. Oculta tesoros bajo sus aguas turbias. 3 meses antes, en una noche de insomnio bajo la lluvia que azota los tejados de tejas árabes, Javier me había visitado. Solo una vez más, Elena. Para cerrar el capítulo, suplicó en mi puerta, empapado como un perro abandonado. Cedí, no por amor, sino por esa debilidad humana que nos hace bailar con demonios conocidos. Fue rápido, desesperado, en la cama que ahora compartía con Miguel, y al amanecer, él se fue sin promesas. Descubrí el embarazo en una farmacia de la alcaicería, con las manos temblando sobre el palito positivo. Pánico. Luego cálculo, le diría a Miguel después de la boda. Cuando fuéramos marido y mujer. Cuando el lazo fuera irrompible. Pero Sofía, esa serpiente de sangre, había olido el secreto. Me había visitado para reconciliar. Había revuelto mi baño mientras yo preparaba té, y encontrado la prueba temprana en la basura. Ahora, en el altar, el mundo se desmoronaba como un muro de la guerra civil. Miguel me miró, no con ira,
sino con una tristeza profunda como el pozo de los suspiros en la Alhambra. Elena. ¿Es verdad? Asentí, muda, porque las palabras eran cuchillos que se volvían contra mí. Javier, pálido como un fantasma morisco, balbuceó. Yo no lo sabía. Sofía rió. Una risa histérica que resonó en las naves. Miraos. Todos culpables. Todos rotos. Pero yo soy la única que dice la verdad. Mi padre soltó mi brazo como si quemara, y se alejó cojeando hacia la salida, murmurando Dios nos perdone. La familia se dispersó como humo de incienso, tíos susurrando escándalos, primos sacando teléfonos para inmortalizar la ruina. Clara, mi amiga, me arrastró al sacristía, con Miguel pisándonos los talones. Esto es una pesadilla. Elena. ¿Cómo lo supo? Lágrimas calientes me surcaban el rostro, mezcladas con el maquillaje que ahora era una máscara de payaso trágico. La odio, Clara. La odio tanto que me odio a mí misma. Miguel entró entonces, cerrando la puerta de roble tallado con un golpe sordo. Háblame, Elena. Todo. Se lo conté, el beso inicial, las pruebas contra Sofía, el affair final con Javier. Él escuchó, con las manos en los bolsillos, como un profesor corrigiendo un ensayo fallido. Te creí mi musa, no mi traidora. Sus palabras fueron un latigazo, y cuando dijo necesito tiempo, supe que el hilo se había roto. Salió, dejando un silencio que pesaba como la campana de la Giralda. Sola con Clara, planeé mi escape. Pero Sofía irrumpió, con el ramo de azahar aún en la mano, ahora marchito como mi sueño. Te lo dije, hermana. La sangre paga con sangre. La abofeteé entonces. Un golpe seco que resonó como un eco en la Sierra Nevada. Ella retrocedió, tocándose la mejilla roja, y por un instante, vi en sus ojos no victoria, sino un abismo similar al mío, vacío, infinito. ¿Por qué, Sofía? ¿Por qué no me dejaste en paz? Ella se derrumbó contra la pared, sollozando de verdad. Porque tú siempre fuiste la perfecta, Elena. La que estudiaba, la que soñaba. Yo solo quería ser vista. Era su confesión, a medias, celos de hermana, no solo venganza. Pero ya era tarde, el daño era un río desbordado. Esa noche, en mi apartamento del Realejo, empaqué una maleta con lo esencial, libros de derecho, el gato en su transportín, y el USB ahora inútil. Miguel no volvió, su mensaje fue un epitafio, cancelar todo. No puedo casarme con mentiras. Mi madre llamó, con voz de ultratumba, vuelve a casa, hija. Hablaremos. Pero casa ya no era un lugar, era una ilusión rota. Sofía, en un arrebato de culpa o cálculo, me envió un audio, lo siento, Elena. Pero tú empezaste con Javier. Mentira otra vez. Salí al balcón, con granada extendida como un tapiz de luces titilantes, y juré por la Virgen de las angustias que pagaría. No con más secretos, sino con verdad absoluta. Los días siguientes fueron un exilio voluntario en las colinas de la Alpujarra, donde alquilé una casita de piedra entre olivos centenarios. Allí, con el vientre empezando a redondearse y el aire perfumado de tomillo, escribí cartas a mi padre, confesando mi parte, a Javier, exigiendo responsabilidad, a Sofía, un ultimátum. Reúnete conmigo, o revelo todo al mundo, tus afaires, tus mentiras, tu robo de mi paz. Ella vino, 2 semanas después, conduciendo su coche rojo por caminos serpenteantes. Nos sentamos en la terraza, con vistas a Mulacenes nevados, y el sol poniente tiñendo todo de sangre. Quiero al niño, dijo ella de entrada, con ojos codiciosos. Seré su madre, la que no falló. La risa me salió amarga, como vino agrio de ronda. Ni lo sueñes. Este hijo es mío, de mis errores. Hablamos entonces,
por primera vez como adultas, de la infancia en Granada, donde ella era la princesa y yo la sirvienta, de cómo el matrimonio de Sofía era una jaula dorada desde el principio, de cómo mi empatía con Javier fue el catalizador, pero no la causa. Te odié porque me reflejabas, admitió ella, con lágrimas que brillaban como rocío en las uvas. Por un momento, creí en la redención. Le di un abrazo, frágil como un puente romano. Pero al día siguiente, encontré mi maleta revuelta, el test de ADN original, robado. Sofía se había ido, y con él, mi arma. El pánico me invadió como una riada en el río Monachil. Corrí a Granada, a la comisaría de la Plaza de la Trinidad, y denuncié el robo. Pero el policía, un hombre curtido con bigote de torero, solo rió: asuntos familiares, señora. Resuélvalos con un cura. Regresé a la casita, con el gato maullando como un coro griego, y planeé el siguiente movimiento. Llamé a Javier Van, por el hijo. Él llegó al atardecer, con maletas y remordimientos. Te amo, Elena. Siempre lo hice. Nos reconciliamos en la cama de sábanas de lino, pero esta vez con promesas reales: mudarnos a Córdoba. Empezar de cero. Miguel, al enterarse, envió una carta: perdóname por huir. Pero elige él o yo. Elegí a Javier, por el niño, por la sangre que ahora nos unía. Sofía, enterada por chismes familiares, estalló en furia. Me llamó desde un número desconocido: eres peor que una puta, robas maridos y ahora crías bastardos. Colgué, pero el veneno se filtró. Mi madre me dio, invitándonos a una cena en Sacromonte para sanar. Fuimos, Javier y yo, con manos entrelazadas como escudos. La mesa estaba puesta con jamón ibérico y vino de Jerez, pero el aire era espeso como niebla. Sofía llegó última, con un vestido negro de luto prematuro. Felicidades por tu nueva familia, escupió, y sirvió el vino. Bebí, confiada en la tregua. Pero el sabor era extraño, metálico. Horas después, en la noche, el dolor abdominal me dobló como un junco en vendaval. El hospital de San Cecilio en Granada era un laberinto de luces fluorescentes y olores a desinfectante que ahogaban el jazmín de la ciudad. Me llevaron en ambulancia, con Javier aferrando mi mano como un náufrago a una tabla, gritando mi hijo a los médicos que corrían por pasillos de baldosas resbaladizas. El diagnóstico cayó como un veredicto de la Inquisición: intoxicación, posiblemente deliberada. El vino de la cena, contaminado con algo que inducía contracciones prematuras. El bebé se aferraba, pero yo sangraba como una herida abierta en la feria de abril. Descansa, Elena. Lo perderemos si no, dijo el doctor, un andaluz con acento de Málaga que olía a tabaco. Javier, con los ojos rojos como tomates de su huerta natal, juró venganza. Sofía. Esa bruja lo hizo. Pero pruebas, ninguna. Solo mi palabra contra la suya. Y en las familias españolas, la palabra de la culpable pesa menos que una aceituna. Mi madre llegó al alba, con el rosario colgando como una soga. Hija, ¿por qué no me dijiste del embarazo? La miré. Tubos intravenosos serpenteando en mi brazo. Y el odio brotó porque tú elegiste creerle a ella. Siempre lo haces. Ella sollozó, arrodillándose junto a la cama como en una procesión de penitentes. Perdóname. Sofía me manipuló con lágrimas. Pero el perdón era un lujo que no podía permitirme. Mi vientre era un campo de minas. Días después, alta pero frágil como porcelana de Talavera, regresé a la casita de la Alpujarra con Javier. Él cocinaba gazpacho frío y me leía poemas de Lorca para calmar las noches de insomnio. Seremos una familia, Elena. Lejos de Granada, de las sombras. Planeamos la mudanza a Sevilla, donde él tenía contactos en una firma de arquitectura.
Pero Sofía no dejaba, mensajes anónimos en mi teléfono. Fotos de Javier y yo superpuestas con cuernos de diablo. Susurros a la familia de que yo era la bruja que maldijo el linaje. Mi padre, debilitado por la diabetes, me llamó hija. Aléjate. Sofía dice que el niño no es de Javier, que es de Miguel. Mentiras sobre mentiras. Una telaraña que me asfixiaba. Clara vino a visitarme, con lienzos y colores para pintar mi dolor. Usa esto, Elena. Convierte el rencor en arte. Juntas, trazamos un plan, no venganza ciega, sino legal. Como abogada, saqué expedientes, el robo del test de ADN era delito, la intoxicación, tentativa de homicidio. Reuní testigos, el primo Luis, que admitió haber oído a Sofía fanfarronear sobre hacer justicia, la vecina de mi madre, que vio a Sofía comprar pastillas en una farmacia oscura. Vamos a por ella, le dije a Javier. Él dudó, la cárcel la romperá. Es tu sangre. Pero el hijo en mi vientre pateaba como un recordatorio, la sangre también traiciona. La confrontación fue en un café de la Plaza Vibrus Rambla, bajo la sombra de la Fuente de los Gigantes. Sofía llegó puntual, con gafas de sol que ocultaban ojos hundidos. ¡Qué dramática, hermana! Ahora juegas a la fiscal. Pedí un cortado, con manos firmes. Firma esto, una retractación pública de tus mentiras. O te denuncio. Le deslicé los papeles, con cláusulas que la obligaban a terapia familiar y compensación económica por el estrés causado. Ella los leyó, riendo con sorna. Tú, la perfecta, ahora mendigando. ¿Y el bastardo? ¿Lo criarás como a un trofeo? La abofeteé de nuevo, esta vez con el eco de la plaza como público. Firma, o ruina. Dudó, pero firmó, con pluma temblorosa. ¿Por la familia?, murmuró. Creí en la victoria, un respiro en la tormenta. Pero al día siguiente, el twist me golpeó como un toro en la maestranza. Javier recibió una oferta de trabajo en Sevilla. De la empresa de Sofía. Ella había intervenido, sobornado contactos para atarnos a su red. Es su forma de controlarnos, dijo él, pálido. Y peor, el test de ADN robado reapareció en mi buzón, con una nota, el niño no es de Javier. Prueba tú misma. Pánico. Corrí a una clínica en Guadix, con el corazón en la garganta. El resultado, negativo. El hijo era de Miguel. Mi afer final con Javier había sido estéril, el verdadero lazo era con el hombre que había huido. El mundo giró como un carrusel en la vela de Santiago. Llamé a Miguel, sollozando en la carretera de retorno, con olivos centenarios como testigos mudos. Vuelve, por favor. Es tuyo. Él llegó esa noche, con barba de días y ojos de poeta herido. Elena, te perdono. Pero Sofía. Ella lo sabía todo. ¿Cómo? El twist mayor, Sofía había falsificado el test original, robándolo para insertar datos de Javier, sabiendo la verdad por un chisme de Clara que se le escapó en una borrachera. Todo era un juego, acusarme para robarme la boda, envenenarme para inducir aborto, manipular para atarme a la culpa eterna. La furia me consumió como un incendio en la sierra. Confronté a Sofía en su piso de la Gran Vía, con Miguel y Javier como testigos. Confiesa, perra, sabías del niño. Ella se rió al principio, pero al ver los nuevos papeles, la demanda civil por difamación y tentativa de homicidio, se derrumbó. Quería que sufrieras como yo. Tú tenías todo, el amor, la carrera. Yo solo ruinas. Era su abismo, celos patológicos, alimentados por una depresión post-divorcio que ocultaba con posts de Instagram. La policía llegó, esposas brillando bajo las luces de neón, y la arrastraron mientras gritaba hermanas para siempre. El juicio fue en los tribunales de Granada, un circo de abogados en togas negras y fleshis de prensa local.
Sofía se declaró culpable a medias, alegando estrés emocional. La sentencia: 2 años de prisión condicional, terapia obligatoria y una indemnización que pagaría con la venta de su piso. Mi familia, fragmentada como un azulejo roto, empezó a sanar. Mi madre me visitó en la Alpujarra, con nieto en brazos, mi padre, con una carta de perdón garabateada a mano. Pero el precio fue alto. Miguel y yo nos casamos en una ceremonia íntima en las cuevas del Sacromonte, con solo Clara y Javier como testigos. Él, ahora amigo leal, no amante. Javier se mudó a Sevilla solo, llevando su arquitectura y sus fantasmas. Sofía, desde la cárcel de Albolote, me escribió: perdóname, Elena. La sangre nos une en la ruina. Respondí: la sangre sana, Sofía. Espera el parto, serás tía. El nacimiento fue en una mañana de octubre, cuando las hojas de los castaños en el Parque de las Ciencias de Granada caían como confeti dorado. Miguel me sostuvo la mano en la sala de partos del Hospital Universitario, con su voz recitando versos de Machado para distraerme del dolor caminante. No hay camino. Se hace camino al andar. El niño salió llorando. Un varón con ojos azules como el cielo de Andalucía y puños cerrados como un boxeador gitano. Lo llamamos Álvaro, por el abuelo que forjó nuestro linaje en las fraguas de Toledo. En ese momento, con el bebé en mi pecho y el olor a vida nueva llenando la habitación, el rencor se disipó como niebla al amanecer. Pero las cicatrices quedaban, grabadas como inscripciones en la mezquita de Córdoba. Sofía salió en libertad condicional 6 meses después, flaca y con el pelo corto como una novicia arrepentida. Mi madre la trajo a la casita de la Alpujarra para una visita familiar, bajo el pretexto de conocer a Álvaro. Yo dudé, con el bebé dormido en su cuna de mimbre, pero accedí. La redención es un río que hay que cruzar, aunque lleve corrientes traicioneras. Llegó con un osito de peluche y ojos bajos, murmurando: es precioso, Elena. Como tú de niña. Nos sentamos en la terraza, con té de hierbas y el viento susurrando secretos en los olivos. He cambiado, dijo. La terapia me abrió los ojos. Mis celos eran un cáncer. Habló de su depresión, de cómo el divorcio la había vaciado como un pozo seco en La Mancha, y de cómo me había usado como chivo expiatorio para no enfrentar su vacío. Escuché, con Álvaro mamando en mis brazos, y por primera vez, vi a Sofía no como enemiga, sino como espejo roto, 2 hermanas, moldeadas por la misma arcilla andaluza, agrietadas por expectativas familiares. Te perdono, dije, y lo dije en serio. No por debilidad, sino por fuerza. El perdón es la venganza más sutil, la que libera al prisionero verdadero. Ella lloró, un llanto catártico que regó el suelo de tierra como lluvia bendita. Miguel, desde la cocina preparando paella, asomó la cabeza. La familia se reconstruye, como una catedral después de un incendio. Esa noche, cenamos juntos, con risas tentativas y anécdotas de infancia que dolían menos. Pero la paz era frágil como un puente colgante en Ronda. Semanas después, Javier reapareció, no como sombra, sino como socio. Había diseñado un proyecto en Granada, un centro cultural en el Albaicín que honraba a Lorca y las mujeres silenciadas. Únete, Elena. Como abogada, defiende su legado. Acepté, y Sofía, en un gesto de expiación, se ofreció como voluntaria en la construcción. Trabajábamos codo a codo, yo negociando permisos en el ayuntamiento, ella pintando murales con Clara, Javier trazando planos bajo el sol implacable. La familia se reunió en la inauguración, en una plaza llena de flamenco y tapas gratuitas. Mi padre, más fuerte con su bastón nuevo, alzó una copa por las hijas que nos salvan. Sofía y yo nos abrazamos, con lágrimas saladas, y por un instante, creí en el final feliz. Sin embargo,
El drama no termina con aplausos. Las consecuencias son ecos que reverberan. Miguel, en su quietud de profesor, empezó a cuestionar: ¿confías en ella, Elena? La sangre miente. Y tenía razón. Meses después, encontré correos en el ordenador de Sofía que usaba mi wifi durante las visitas, mensajes a un amante en Málaga, planes para recuperar a Javier con chantaje emocional. No era redención, era supervivencia de depredador. El corazón se me hundió como una piedra en el pantano de las lagunas de Ruidera. Confronté a Javier primero: elige ella o nuestro proyecto. Él eligió el proyecto, cortando lazos con Sofía de nuevo. La ruptura fue un terremoto. Sofía desapareció por días, volviendo con moretones y excusas decaídas. Mi madre me suplicó: ayúdala, Elena. Es tu hermana. Pero yo, con Álvaro gateando a mis pies, tracé la línea final. La interné en una clínica de Sevilla, pagando con la indemnización de su sentencia. Júrate de verdad, Sofía. Por ti, no por mí. Ella gritó al principio, acusándome de abandono, pero en las visitas semanales, su mirada se suavizaba. Gracias por no rendirte, me dijo una vez, con voz de niña perdida en el Albaicín. La sociedad, esa bestia de murmullos en las plazas de toros, no olvidó. Artículos en Aidil de Granada hablaban de la familia dividida por pasión y perdón. Amigos se alejaron, juzgando mi venganza calculada. Pero gané el caso del Centro Cultural, un faro para mujeres traicionadas, con talleres de autoayuda y exposiciones de arte sobre resiliencia. Miguel y yo crecimos en él, con Álvaro correteando entre murales. Javier encontró paz en una relación nueva, con una arquitecta de Córdoba que no conocía nuestras sombras. Aún así, las noches de luna llena sobre la sierra, el rencor susurra. ¿Valió la pena? La venganza no fue un estallido, sino un goteo: pruebas, juicios, perdones a medias. Me convirtió en más fuerte, pero también en más sola. Sofía salió de la clínica un año después, mudándose a Málaga para empezar de cero. Nos escribimos postales: la distancia cura, firmaba ella. Yo respondía: la verdad libera. Años después, en una tarde de verano donde el Guadalquivir lame las orillas de Sevilla como un amante arrepentido, recibí la llamada que cerraba el círculo. Álvaro tenía 5, con rizos rebeldes y una pasión por los libros que heredó de Miguel. Estábamos en el Alcázar, paseando por jardines de naranjos en flor, cuando mi teléfono vibró: Sofía. Elena, ven. Estoy en el hospital. Es grave. Su voz era un hilo, quebrada por el cáncer que la devoraba desde dentro, diagnosticado en la clínica como secuela de su autodestrucción. Pastillas, vino, rabia contenida. Conduje esa noche, con Miguel al volante y Álvaro dormido en el asiento trasero, cruzando la campiña andaluza bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen. El Hospital de la Macarena era un colmenar de luces y lamentos, y encontré a Sofía en una habitación con vistas al río, flaca como un lirio marchito, con tubos serpenteando como enredaderas venenosas. Mi madre estaba allí, con el rosario en las manos arrugadas. Hija, murmuró Sofía al verme, extendiendo una mano huesuda. Perdóname de verdad esta vez. No por el niño, sino por robarte la infancia. Nos sentamos, y el tiempo se plegó como un abanico de Manila. Habló de todo: de cómo nuestro padre la favorecía, de la boda con Javier como escape de una granada asfixiante, de cómo mi éxito la hacía sentir invisible. Te odié porque eras libre, Elena. Yo, encadenada a mentiras. Lágrimas mías se unieron a las suyas. Un río de arrepentimiento compartido. Miguel entró con café, y Álvaro, despierto, trepó a la cama para mostrarle un dibujo: una familia unida bajo un sol andaluz. Sofía sonrió, por primera vez genuina, y besó su frente. Eres mi sobrino,
Mi redención. Los días siguientes fueron un velatorio en vida. La familia se reunió en turnos, mi padre contando anécdotas de su juventud en las cuevas del Sacromonte, primos trayendo paella casera, incluso Javier, con flores de Córdoba. Cierra capítulos. Sofía, le dijo. Ella asintió. Y en una noche de confidencias, me dio un paquete, cartas no enviadas, diarios de su dolor, y el test de Anne original, ahora irrelevante. Quémalo. O guárdalo como lección. Lo quemé en la terraza del hospital, viendo las llamas danzar como fantasmas flamencos, liberando humo que se perdía en el Guadalquivir. Sofía murió al amanecer de un agosto abrasador, con el sol tiñendo el río de oro. Su funeral fue en la Catedral de Sevilla, con campanas tañendo como lamentos de saetas. Lloré no por venganza cumplida, sino por la hermana perdida, la que jugaba conmigo en las calles de Granada, la que me robó para no perderse a sí misma. En el epitafio, grabado en mármol, en la sangre, el perdón eterno. Mi madre, viuda doble ahora, se aferró a mí, fuisteis vuestras peores enemigas, pero las mejores aliadas. La vida prosiguió, como el darro que fluye incesante. El centro cultural en el Albaicín floreció, con una ala dedicada a Sofía, mujeres en las sombras, exposiciones de arte sobre traición y sanación. Miguel y yo escribimos un libro, Sangre y Azahar, un testimonio de drama familiar que se vendió en ferias de abril. Álvaro creció preguntando por la tía del cielo, y le contábamos historias suavizadas, de hermanas que bailaron con demonios pero eligieron la luz. ¿Fue justicia? La venganza inicial me dio control, pero el perdón final, libertad. En las noches de Granada, cuando el viento trae ecos de flamenco desde el Sacromonte, siento a Sofía cerca, no como enemiga, sino como eco. La familia, reconstruida en fragmentos, es más fuerte por las grietas. Y yo, Elena, la que fue traicionada y traidora, camino por las plazas empedradas con la cabeza alta, sabiendo que el verdadero clímax no fue la boda ni el juicio, sino elegir la paz en un mundo de espinas. La sangre nos une, pero el amor nos libera. Fin.